гьеб мисал нилъеца нилъер эбел-инсудехун босизе бегьула, нилъеца кинда гъозул нилъер эбел-инсул адаб гьабулеб бугин абун. Нилъеда кканани, жакъа нилъ гӀолохъанго руго, нилъер лъималги гьитӀинго руго, нилъеца бокьухъ эбел-инсул адабги телайин абун, валлагьи, бер къанщун, бер рагьулегӀанасеб заманалда нилъер лъималги кӀодолъула, дозул нилъедехун бугеб адаб те, нилъер эбел-инсудехун кинаб букӀараб, гьелда релълъараб гъозул нилъедехунги букӀизе буго. Метер лъимал кӀодолъараб мехалъ, нужер адаб гьабизе бокьун батанани, нужер хъулухъ гьабизе бокьун батанани, жакъа нилъеца нилъер эбел-инсул адаб гьабизе ккола. Гъол цереса араб мехалъ, гъозул хабада цевеги чӀун мун моцӀалъ гӀодананиги гъолъул пайда букӀине гьечӀо. Жакъаго гӀодизе ккола, жакъаго нилъеца къимат гьабизе ккола бугеб жоялъул. Дол нилъерго темалде руссун, Аллагьасе рокьулелги рихаралги лагъзадеги гьоркьосан Аллагьас жинцаго Къуръаналда жаниб абулеб буго жиндие рокьулел лагъзалги рихарал лагъзалги. Гьанже щивав чиясул мурад, цель букӀуна жив Аллагьасе вокьараздасан вахъинавизе къиямасеб къоялъ. БукӀуна гури Аллагьасул рокьарал лагъзал аварагзабазда цадахъ, гӀалимзаби, устазабазда цадахъ, асхӀабзабигун рахъинаризе щивасе бокьула, амма гӀамал гьабизе бокьуларо. Дие гьаб жо бокьун абун гъоб гӀамалги гьабичӀо нилъее гъоб щоларелъул, Аллагьасе рокьарал лагъзадерида гьоркьор рукӀине нилъее Аллагьас тавфикъ гьабеги. Цинги Аллагьасе рихарал лагъзал, доб къиямасеб къоялъ, Аллагьасда цере чӀарал къоялъ, Аллагьас мун жужахӀалда вукӀине вуго, мун алжаналда вукӀине вугоинги абун нилъ ритӀараб мехалъ, жужахӀалде ккарал чагӀаца абулила: بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Нижеда рагӀулебги букӀарани, нижеда бичӀчӀулебги букӀарани бицулеб жо, Аллагьасул калам Къуръанги, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалги нижеда ричӀчӀулел рукӀараанани, ниж гьанир рукӀинароан абун жужахӀалда жаниб. Жакъа нилъер гьудул-гьалмагълъи букӀуна, связал рукӀуна, гӀагарлъи букӀуна, цо проблема ккараб мехалъ, кинавниги чиги подключиться гьавун гъоб кумек гьабула нилъее. Нилъеда тӀасан гъоб проблема босизе. Амма къиямасеб къоялъ щивав чи вукӀине вугелъул жиндир нафс, нафс, нафс абун щивав чи вукӀине вугелъул. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, даже улул гӀазмаби, чӀахӀиял аварагзабицин нафси, нафси абун лъутулеб къоялъ, цохӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абизе буго: «Уммати, уммати, жиндир умма, жиндир умма», – абун нилъер ургъалилъ вукӀизе вуго. Гьедин нилъер ургъалилъ вукӀизе вугев аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жакъа дуца чам салават битӀулеб къойда жаниб? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца чам сунна лъазабулеб бугеб, лъазабун илда гӀамал чам гьабулеб бугеб дуца? Щивас жинди-жиндие суал кьезе бегьила. Дуе лъидал бокьун буго аварагасда цадахъ къиямасеб къоялъ вахъинавизе? Аварагас нилъее шафагӀат гьабизе кканани, щиб абизе бугеб? Рогьалил какдеги рахъуларел жиндир лагъзал, цониги жиндир суннатги цӀунуларел, гӀадатал, шаргӀалде данде кколарел гӀадаталги гьарулел, гьал дир умматалъул чагӀазе шафагӀат гьабейин абиладай аварагас къиямасеб къоялъ, бищун нилъее шафагӀат къваригӀараб къоялъ? Хадуги, дов Аллагьасе рихарал чагӀазда гьоркьосан, Аллагьас жинцаго абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تعتدوا إن الله يحب المعتدين». Дуца зулму гьабугейин абураб, тафсиразда балагьараб мехалъ абулеб буго, зулму гьабугейила, цинги Аллагьасе зулмуял чагӀи рокьуларин абун. Жакъа давай нилъеца анализ гьабилин, зулму нилъеда гьоркьоб бугодайин абун. Гьелъие жаваб кьелалде цебе цо гьитӀинабго бицила, зулму щиб жо кколали, гӀалимзабаца жинди гьабураб тагӀриф, определение зулмуялъул. Зулмуялда гьоркьосан кколеб буго, жакъа дица дирго рокъоб хӀалалаб квен, чурпа батаниги бокьараб квен гьабизеги гьабун, гьадаб кванил тӀагӀам, вкус, махӀ къватӀибехунги ун, мадугьаласухъ гьадаб махӀги щун, мадугьаласе гьеб квен гьабизе рес батичӀунани, гьагъаб жоцин зулму кколин абулеб буго. Жакъа нилъеда гьоркьоб гьеб зулму гьечӀогойищ бугеб? Жакъа нилъеда гьоркьоб мадугьаласул хӀакъал цӀунунищ нилъеда ругел? Щиб жо нилъеца жакъа абулеб буго? Бокьарав чияс, дагьабниги рес бугев чияс, аскӀовги чи кинут гьавула, аскӀовги чи подставлять гьавула, жиндиего гъурущ копейкалъе гӀоло, жиндир хъизан-лъималазе хъулухъалъе гӀоло, нилъеца цоцаца кинут гьарулел ругищ ругел? Рукъ босулагун, квартира босулагун, цо рукъалъул лъабго зелёнка батула. Гьеб жо гурищ зулму бугеб? Гьеб зулмуги нилъеда гьоркьоб тӀибитӀараб мехалъ, цӀогьги нилъеда гьоркьоб тӀибитӀараб мехалъ, хъахӀбалъиги нилъеда гьоркьоб тӀибитӀараб мехалъ, нилъее Аллагьасул рахӀматал рещтӀун рачӀизейищ бокьун тӀаса гъоркье? Дорехун балагьараб мехалъ интернетал цо бакӀалъ балагь рещтӀун ратула, лъим бачӀун, наводнение бачӀун. Гьанивхун балагьараб мехалъ молниялъ рукъзал рухӀун ратула, дорехун балагьараб мехалъ цоги балагь ратула. Жакъа гьадигӀан лъикӀ нилъ Аллагьас тараб мехалъ, чан чи нилъеда гьоркьов вугев, вахъун БетӀергьан Аллагьасе радакь шукру гьабулев, БетӀергьан Аллагь, гьаб сахлъи кьуравги дуе шукру буго, гьаб дие рес кьуравги гӀибадаталъе дуе шукру буго, Аллагьин абун. Нилъер умумузе гьаб гӀибадат гьабизе гьадигӀан рес букӀанищ, диналъул вацал? Живго бищун хирияв, дуниялалда Аллагьас бищун хири гьавурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жакъа нилъеца гӀадин хинаб машгидалда жаниб, гьал тамахал тӀамса халичабазда тӀаде гӀибадат гьабизе аварагасе щванищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе? Накаби гьорозегӀан гӀибадатги гьабун, мегежги биччун, Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, нуцӀидаги кӀутӀун аварагасде: «Ассала, ассала, я Расулаллагь», – абун, какде илълъайин абун аварагасул кӀалтӀе вачӀараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къватӀив вахъараб мехалъ, Билал асхӀабасда бихьулев досул биччараб мегежги, багӀарлъун бералги рихьулел руго. Гъосда тӀад валагьун Билал асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясда, бичӀчӀулев авараг гӀодулев вукӀаравлъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Билал асхӀабас гӀажаиблъи гьабулеб буго, араб гӀумруялъулги мунагьал чурарав, бачӀунеб гӀумруялъулги мунагьал чурарав, вацӀцӀадав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун гӀаги щай гӀодулев, досие суал кьураб мехалъ, аварагас абулеб буго, жиндие кьураб нигӀматазе шукру гьабуразасан вукӀине бокьун бугила жиндие абун. Валлагьи, гьедун абулеб буго, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьун рукӀинчӀел нигӀматал кьун руго нилъее жакъа. Бокьарав чиясул гьоболлъухъе итлъагьани рузманалъа къватӀиги рахъун, гьесул столал тӀад батула нилъеда цӀар лъалареб тӀагӀам. Батуларищ нилъеда? Батула. Гьеб мехалъги нилъ жаловаться гьарула, гӀарац гьечӀила, хӀукуматалъ гьадин гьабулеб бугила, гьал цояца гьадин гьабулеб бугила, дибирас доб абулеб бугила, нилъеца гӀемерал зигараби рахъула. Дуе кьураб цохӀо берзул канлъиялъул къимат гьабе дуца, дуе миллион долларал кьунаниги дуца берзул кан цо бер гӀаги кьолищ цоги чиясе? Кьоларо гури. Дуе берзул канлъи батананиги, черх батаниги, чорхол жанир ругелщинал лугби ратаниги Аллагьас кьурал, мун векерун бергьун кьурал жал гурелъул дол БетӀергьан Аллагьас. Жиндирго цӀобалдалъун кьун руго шукру гьабизе букӀине, амма нилъер гьеб шукру дагьлъун буго, гьеб мехалъ нилъ ккола дол Аллагьас абураб зулму гьабугейин абурал чагӀазда гьоркьо, жиндие рокьуларила зулму гьабулел чагӀин абун, гьезда гьоркьо ккола нилъ. Гьединго машинаби рачун ча, гьанижани водитель гьечӀев чи практически ватуларо, цӀикӀкӀунси водительза машина бачунеб мехалъ нилъеда гьоркьо зулму гьечӀогойищ буго? Жакъа превышение скорости дица букӀине кколеб бихьизабураб ограничениялдаса машина цӀикӀкӀизабунани, гьеб жо зулму кколарищ? Жакъа дун сплошноялдаги вахъун, аварияги гьабун, данде вугев ватаниги, дида цадахъ вугев ватаниги хванани, дун чи чӀварав чи кколарищ? Жакъа ярагъги босун къватӀив вахъун чи чӀвазе кколаро, дур цо элементарный ошибка сабаблъун дуца чиги чӀвазе бегьула, зулмуги ккезе бегьула духъан. Цинги мун гъоб Аллагьас абураб, жиндие рокьуларо зулму чагӀин абураб списокалда гьоркьо ккезехъин вуго. ЦӀодорлъи гьабизе заман щун нилъее, диналъул вацал, Аллагьас нилъее бокьухъе биччан тун буго, гӀибадат гьабизе бокьарав чиясе гӀибадат гьабизе, гӀилму цӀализе бокьарав чиясе гӀилму цӀализе, хӀалтӀизе бокьарав чиясе хӀалтӀи, кигӀан бокьаниги буго. Амма нилъер шукруги дагьлъун, нилъ цинги загӀипго, слабый хӀалалъ руго кинабниги абунаниги. Гьединго Аллагьас абулеб буго: «Инналлагьа ла юхӀиббу залимин», нилъеца бицараб зулмуялъул, зулму чагӀи жиндир рокьул. ГӀемер бакӀалъ буго БетӀергьан Аллагьас аб зулмуял хурхун абулеб, щай Аллагьасда лъалеб букӀун нилъ цоцае зулмуял чагӀи рукӀин. Жакъа нилъеца цоцае зулму гьабизе букӀин. Жакъа дихъе власть бугонани, яги жакъа дихъе имамлъи бугонани, дун хьвадизе кколаро, дун БетӀергьан Аллагь вуго гьаб ракьалда тӀад вугевин абун. Дида бичӀчӀизе ккола дун лагъ вукӀин, къиямасеб къоялъ дица щибаб жоялъул жаваб кьезеги букӀин, лагъасул къоялъ лъугӀараб мехалъ БетӀергьан Аллагьас нилъ рачун ине рукӀинги. Щивали лъаларев чиясда цеве дур жаназа вегизавизеги вукӀин, гъос чурун мун вукъизеги вукӀин дуда лъазе ккола. Дуда тӀочене бегьуларо жакъа мун гӀадамаца кӀодо гьавунин абун, мун Аллагьасул лагъ вукӀин. Жакъа 50 соналъ батаниги, 100 соналъ батаниги духъе ханлъи кьунани, рано или поздно абухъе доб ханлъи дудаса ине буго. БатӀалъи гьечӀо, динияб ханлъи батаниги, дуниявияб ханлъи батаниги, духъа гъоб ханлъиги ине буго. Жакъа дуда бичӀчӀизе ккола, жакъа духъе хъулухъ бугеб мехалъ, дуда сверухъ гӀемерав чи вуго, духъа хъулухъ араб бащада сагӀати жани мун кӀочене вуго гӀемерисев чиясда. Нилъеда гьеб жо лъаларогойищ бугеб? Нилъ хвараб мехалъ нилъер боцӀиги кьабула бищунго гӀагараца, нилъер хъизанги цогидасе росасе уна, лъималаздаги нилъ цо дагьаб заманалдаса кӀочола, нилъго хутӀула нилъер гӀамалалгун БетӀергьан Аллагьасда цере. БетӀергьан Аллагь нижеда лъачӀин абизе нилъер гӀилла-гӀузру гьечӀо. Абизе бегьилаан цере рукӀараца, амма жакъа кигӀанги вагӀза гьабулел чагӀиги руго, кигӀанги интернеталда вагӀзабиги руго, дида гьаб жо лъачӀин абизе нилъер гӀузру-гӀилла гьечӀо. Дальше нилъеда абулеб буго БетӀергьан Аллагьас: بسم الله الرحمن الرحيم. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Дуца кваназе кванайила, дуца гьекъезеги гьекъейила, хӀалалаб, бацӀцӀадаб дуе Аллагьас ихтияр кьурав чи. И ихтияр кьураб жо дуца цинги исрафги гьабугейилан абун. Жакъа хал гьабе, бокьарав чияс жиндирго, нилъеца общий къватӀиги рахъун доб индикатор, гьаниб ток бугодай абун, доб ток проверка гьабулеб жо гӀадин, щивав чи проверка гьабизе кколаро. Щивас жинди-жинди кьезе ккола суал, къаси кьижилел цебе, жакъа дица щиб жо гьабураб БетӀергьан Аллагь разилъизе? Жакъа дица щиб жо гьабураб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вохизин абун щивас жинди суал кьезе ккеларищ? Нилъеда лъалагури тӀахьаздасан аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щивасул гӀамал борхулеблъи, пуланав МухӀаммадил вас МухӀаммадил мехетӀаса гьадинав дул умматалъул чияс гьаб жо гьабуна, я Расулаллагь, абун аварагасухъе щивасул гӀамал нилъер борхула. Къиямасеб къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нечезавулев, авараг багӀарлъизавулездаса нилъ рукӀине бегьуларо. Нилъеца жакъаго дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун хӀадурлъи гьабизе ккола, нилъеца хаселалъе риидал нахърател гьабулебго гӀадин, нилъер хасел жеги цебе буго. Нилъ ине ругев жеги сапар халатаб буго, кин ккелеб лъаларо. ЦохӀо какил нилъер хӀисаб-суалги гьабун, как битӀун кканани, хутӀараб жо бигьалъулила, как захӀмалъани, хутӀараб жо захӀмалъулила абун, жакъа гьанижани щивав чи вахъинаве цеве. БукӀине кколеб хӀалалъ имам ШафигӀиясул мазгьабалда рукӀине кколел суннатал жалги цӀунун, фаризал жалги цӀунун, как базе кӀолев чи чандай вугин абун нилъеца давахъе экзамен босилин. Нижедаса байбихьун батӀалъи гьечӀо, ниж лъикӀал, нуж квешал абураб жо гуро, общий нилъ кинаниги цо качулал жанир руго. Цо гама буго нилъер лъелъе ина, жакъа дунги цогидавги, цинги моя хата с краю абун довегӀанги къан нилъ жо кколаро, нилъеца киналго хвасар гьаризе ккола. Жакъа дица бицичӀунани, жакъа дица гьабичӀунани дир мадугьаласе насихӀат, валлагьи, къиямасеб къоялъ мадугьалас абизе буго, Шамилида лъалеб букӀана, дос дида малъичӀо, дос дун кантӀизавичӀо, БетӀергьан Аллагь, гьев наказать гьавейилан абун. Жакъа щивас цоцазул нилъеца кумекги гьабун хвасар гьаричӀунани, метерисеб къоялъ бищун лъикӀав нилъер дуниялалда вукӀарав гьудулги, бищун лъикӀ гӀагарав чиги нилъее лъугьизе вуго хӀужалъун, наоборот, нилъ жужахӀалде рехиялъе. Лъимер унтараб мехалъ, нилъеца кире-кире унги лечение гьабула, ахирисеб кьунги лечение гьабула. Лъимал ругев чиясда лъала, лъимер бащада сагӀаталъ лъимер унтиялдаса тӀубараб къоялъ дунго унтарав вукӀаран, унтун вукӀаранищ ракӀал ккола, ккола гури нилъеда. Амма къиямасеб къоялъ дол лъималаца нилъ жужахӀалде рехизе руго, гьал дир эбел-инсуца дун рогьалил какде вахъинавичӀо, БетӀергьан Аллагьилан абун. Дол эбел-инсуца лъимал рехизе руго, гьабгощинаб лъималазул переживать гьабулел ругел, лъимал рехизе руго, эл дихъе гӀенеккичӀо, БетӀергьан Аллагь, эл рехе жужахӀалда жанил абун. Цоцадасан тӀуризе руго гъоб къоялъ. Гъоб къо нилъеда цебе буго, нилъеда кӀочене бегьуларо, гъоб къо бачӀинелде нилъ хӀадурлъизе ккола, диналъул вацал. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «Инналлагьа ла юхӀиббул фарихӀин», кутакалда гӀурхъулъа ун рохулел чагӀи Аллагьасе рокьуларин абун. Нилъеда бихьула, особенно дуниялалъул цо иш жиндир лъикӀ ккараб мехалъ, нилъ киналниги рохула, амма ахираталъул иш нилъер рекъго, цинги билълъанхъизецин кӀоларого нилъер ахираталъул иш бугонаниги, нилъер хисулеб жо букӀунаро. Давайте хисулеб жо букӀунин абун, рекӀелъе бугев чиясе суал кье, 30-ниги сон буго ислам биччаралдаса нахъе, буго гури нилъеда лъала гьеб. Ислам биччаралдаса нахъе 30 сон буго, гьеб 30 соналъ дуца какги балеб буго, кӀалалги кколел руго, амма дуда Аллагьасул бищун хирияб каламалда жанисан чан жуз лъалеб? Аллагьасул каламалдасан чан аят дуца лъазабураб, гъоркьиса 2020 годалдасан исана гьаб къо щвезегӀан чан хӀадис дуца лъазабураб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул? Дуниялалда вачӀинабунги уммати, умматин вачӀарав, дуниялалдаса унеб мехалъги уммати, умматин арав, къиямасеб къоялъги жужахӀалъул кӀалтӀаги цеве вахъун чӀун уммати, умматин вукӀизе вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, чан хӀадис дуца лъазабураб? ГьедигӀан дуца керенги бухун, мун аварагасул умматалдасан вуго, дуе гьев вокьулан бициялъе гӀоло, нилъее авараг вокьулев ватан, щиб жоха нилъеца гьабулеб бугеб? Аварагасул хӀадисалищ лъазабулеб, суннатищ цӀунулеб буго, суннат лъазейищ нилъеца гьабулеб, щиб жо нилъеца гьабулеб бугеб? Элементарно, фариза какда цере нахъе ралел, ратибатал ралел чи нилъеда гьоркьов чан вугев? Нилъ нилъин абун цо вагӀза гьабун кӀалъананиги, тӀоцебесеб дица ракӀ-ракӀалъ абулеб, дица дида гьабулеб хитӀаб буго, хадуб нужедехун гьабулеб хитӀаб буго, гӀайибчӀун абулеб жо гуро, диналъул вацал. Цинги бицизе ккун бицулеб жо буго. Цоги момент буго, диналъул вацал, БетӀергьан Аллагьас жинцаго абулеб: «Инналлагьа ла юхӀиббу кулла мухталин фахур». Фахур, чӀухӀарав чи Аллагьасе вокьуларин абун. Жакъа нилъеда гьоркьов чӀухӀарав чи гьечӀого ищун? Дагьабниги рес Аллагьас кьунани, доб рес кьуравги Аллагьлъидал вугев, дуе сахлъи кьурав, мун олимпийский чемпион вахъинавуравги Аллагьлъидал вугев, дуе рукъ базе рес кьуравги Аллагьлъидал вугев, дуе машина босизе рес кьуравги Аллагьлъидал вугев, дуе эбел-эмен, вацал, тухум-кьибил кӀудияв кьуравги Аллагьлъидал вугев. Гьаб кинабниги жо нилъеца Аллагьасде тӀамун толеб гьечӀо, нилъго кутакал чагӀилъун ккола. Жакъа нилъго кутакал чагӀи ратани, щайха бераздацин бихьизе хӀал кӀолареб коронавирусалъ щайха нилъер чӀваларугел, диналъул вацал? Щайха нилъ гъоб коронавирусалдаса хӀинкъулел руго, БетӀергьан Аллагьасдасацин хӀинкъуларел нилъ? Жакъа мун унтизеги унтун, бусада ккараб мехалъ нилъер переживание букӀула, хвезедай, жив хвезедай вугин абун. Къуръаналда БетӀергьан Аллагьас абун бугури: «Куллу нафсин заикъатул мавт», кинабниги нафсалъ чӀанизе бугила хвелил абун. Аллагьасул рагӀи дуе авторитет гьечӀо, дуе къимат гьечӀо Аллагьасул рагӀабазул, цинги цо гьитӀинаб бераздацин бихьулареб унтиялдаса нилъ хӀинкъула. Нилъее заман щун буго, диналъул вацал, цо дагьаб кантӀизе, цо дагьаб гӀодор риччан, ракьалдаса рилълъанхъизе нилъее заман щун буго. ГьечӀонани, нилъеда лъала ГӀизраил малаикас вачӀизе вачӀун къахӀан ккун дур рухӀги бахъизе бугеб, кинаб жоялъе дуца жаваб кьезе бугеб. Особенно молодёжалдехун хитӀаб буго, диналъул вацал. Гьаб Аллагьасе рихарал лагъзадерида гьоркьоб бицулаго, бичичӀого рес гӀоларо БетӀергьан Аллагьас бищунго хира гьабураб нилъее кьураб заманалъул. Жакъа нижги батӀалъи гьечӀо, цогидалги батӀалъи гьечӀо, кинабниги обществого социальный сетабазда жаниб, телефонал жаниб тӀерхьун руго. Бакълъухъа СагӀад-хӀажиясул МухӀаммад Афандияс абулеб буго, телевизоралъул зарал, унго-унго гьаб телевизоралъул зарал кафурзабазда, ислам рихарал чагӀазда лъалебани, щивав бусурманчиясул рокъоб подарокалъе телевизор бикьилаан гъоб ислам рихарал чагӀаца абун. Жакъа нилъее лъала буго, бичӀчӀун буго телевизоралъулги зарал букӀин, телефоналъулги зарал букӀин, пользаги буго гъолъул хӀалтӀизабизе лъанани, амма нилъеца цӀикӀкӀунисеб заралдехун хӀалтӀизабулеб буго. Щай дица гъо молодёжалдехун хитӀаб гьабулеб бугеб, дида бихьулеб буго молодёжал гьоркьоб бугеб мехалъ, хвезабулеб бугеб заман гӀадада телефоналда жаниб. Бокьарав чи жиндир телефонги босун балагье, статистика телефонал жаниб, чам сагӀаталъ суткал жаниб вукӀун вуго гъо телефоналда. Цоги интересный момент, нилъ гӀажаиблъизе ккараб момент буго, цо гӀолохъанав васас жинцаго бицулеб буго. Жакъайила жив хӀажат базе туалеталъ жанив анила. Гьанже нилъеда лъала гъоб лъикӀа-лъикӀал условия бугел, хӀатта кьижун кколегӀанасеб условия буго туалеталъ жанив гьарулел, дов гӀодов кӀараб телефон, жиндир хӀажат базе гӀодовги чӀун телефоналъ жанив лъун вуго. Асда кӀочон тун вуго жив кив вугали, кӀочонги тун телефоналъ вукӀун вуго, цо заманалсан вигьараб мехалъ балагьун вуго, 6 сагӀаталъ жиндир хӀажат балеб бакӀалъ гӀодовги чӀун ватун вуго асда. ГӀолохъанав чи. Жакъа нилъеца 6 сагӀаталъ цо мажлисалъ итлъайин абун букӀаран, дов васас абилаан, жив занятый вуго, жиндир заман гьечӀо. Яги 6 сагӀаталъ Къуръан цӀалин абун букӀарани, 1 сагӀаталъ жаниб гъо Къуръан нахъе кьижун кколаан гъо. Нилъеда гьеб жо бихьулеб буго, гьеб жо реальность буго, диналъул вацал. Реальность буго, реальность бугониги бицун, изменение гьабичӀого тӀубаларо. Жакъа босиги босун, жакъа ас нахъе дун лъикӀав вукӀизе вугилан абун цо включатель выключить гьабун, включить гьабун гӀадин жо кколаро. Жакъа ас нахъе дун лъикӀ вукӀизе вугин ниятги гьабун, бицаралъул 100 проценталъул 10 проценталъ гӀамал гьабизе ккола. Щивав телефон бугев чияс, лъаларев чияс лъалесдаги гьикъун, давайха рузманалъ хадув щивас анализ гьабилин, суткал жаниб чан сагӀаталъ жив телефонал жанив вукӀунев вугин абун. Гъоб цӀикӀкӀунисеб кир рукӀаралги рихьизабула, Инстаграмалдейищ мун вукӀарав, цинги Ватсапалдейищ мун вукӀарав, кинаб жо бихьизабула. Гьанже мун вукӀараб бакӀ бихьизабураб мехалъ, доба жаниб дуца полезный жойищ гьабураб, заралияб жойищ гьабураб, щиб жо дуца гьабураб, дуего анализ гьабе, дова анализ гьабулеб бакӀалъ, дуе экзамен босулеб бакӀалъ мун щвелелде цеве. Мунин гаргадиги тӀоцебесеб диде бугеб хитӀаб буго, Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралда гӀамал гьабизе, тӀоцебесеб нижееги хадуб нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. Аллагь разиял, Аллагьасул рокьулел лагъзадерида гьоркьор цӀаралги ратаги нилъер къиямасеб къоялъ. Гьанир данделъарал гӀадин аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер умумул гӀалимзабигун цадахъ нилъ кинаниги рахъинареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.